over to the right. Yeah. Closer. A little closer? Yeah? Okay. Welcome, everyone. Thank you for coming and waiting and helping getting set up. It's a nice private little venue with Stephen and Regis here. We're very excited to share these moments with our new chosen family. And before we get started, I wanted to say thank you to you both Stephen and Regis. Colt and I are so grateful not only to have met you, but also to have you in our lives as our friends and to be entrusted to organize this incredible moment. Bon, bienvenue dans le Rose Garden de Boston. Dustin et Colt sont ravis de vous accueillir, de savoir que votre histoire débute ici. Ça leur fait grand plaisir et à tout le monde de votre famille de Portland aussi et de partout. Also, I want to say thank you to Tiffany and Dave, Sean and Emily for their openness, generosity of time and energy, and for being an incredible family for helping these two guys' dreams come true. Il veut également remercier Tiffany et sa famille de leur gentillesse, de leur ouverture d'esprit, de leur amour, en les aidant à devenir une famille unie. Regis and Stephen, you have come a long way to be here, not only geographically, but also mentally and emotionally. Vous avez fait un long chemin de venir ici, en amour, émotionnellement. It has taken an incredible amount of work for each of you to cultivate and nurture your relationship over the last 9 years. Ça fait beaucoup de travail de chacun de vous pendant 9 ans de venir jusqu'ici. Today, in front of a few special people, you have decided to openly declare a commitment to one another. Aujourd'hui, devant les proches, vous avez décidé de vous engager l'un vers l'autre. This declaration further solidifies the love, the attention, and the care that you have already put into one another. Cette déclaration solidifie l'intention d'amour et l'engagement vers la vie avec l'autre. It also solidifies the effort that you've put into your family to be. Il solidifie l'effort de créer votre famille. And represents a dedication to continue those same efforts for the rest of your lives. Ça représente dédication de continuer à vivre ainsi. This act recognizes that you understand the person that now stands in front of you. Cet acte comprend que vous compreniez la personne qui est devant vous. You know their strengths and weaknesses. Vous connaissez leurs atouts, leurs faiblesses. Their quirks and their humor. Leurs petites manies, leur sens d'humeur. You know their character and you know their spirit. Vous connaissez leur caractère et leur esprit. Today, each of you accepts the other for who they are as individuals. Aujourd'hui, vous acceptez comme individu et en couple. Who you are as a couple. Des grands couples. And your willingness to grow together in the future. Et votre volonté de grandir dans le futur. Today's ceremony celebrates the relationship that Regis and Stephen have developed. La cérémonie d'aujourd'hui est en train de célébrer les rapports entre Stephen et Regis. Yet it also stands to recognize the strength and resolve in overcoming many obstacles that you have faced before this moment. Il montre le pouvoir de surmonter toutes les épreuves qu'ils ont fait l'expérience ensemble. Over the years, the two of you have brought your friends and family together
Pendant des années, vous avez réuni les amis et la famille. formed bonds with your communities. Vous avez aussi fait partie de votre communauté. You've gone through highs and lows. Vous avez fait des hauts et des bas. You've shared special moments together. Vous avez partagé des moments importants And long periods apart. et des absences, des longues périodes d'absence. You've built a home, imagined a family, and followed your dreams. Vous avez bâti une maison, imaginé une famille et vous avez suivi vos rêves. Each of these milestones, as well as your regular daily routines, have taught you both to work in cooperation. Chaque étape et aussi la quotidienne, vous avez fait comprendre comment on avance dans la vie normale. With the goal to shape a relationship built of love, flexibility, dedication, and compromise. Avec le but d'avoir une vie pleine d'amour, de souplesse, de joie à la quotidienne. But like any relationship, after spending a lot of time with another person, even if you love them unconditionally, there are quirks and habits that can rub one the wrong way. Mais après tant d'années ensemble et en connaissant bien l'autre, on sait qu'on a certains défauts qui vous rendent dingue. As you plan a lifetime together, remember to forgive each other. Et en avançant dans la vie ensemble, n'oubliez pas de vous pardonner. Especially for the little annoyances that may seem so aggravating at one moment or another. Surtout pour les petites choses qui peuvent vous agacer. In the big picture, those moments are not as nearly as important as the love that you two have worked and strive to improve upon every day. Dans le grand plan, ce qui compte, c'est l'amour. L'amour à la quotidienne. Regis, when Stephen is looking for something, Régis, quand Steven cherche quelque chose, but it is right in front of his eyes, quand c'est devant lui, or when he gets lost when he is driving, quand il se perd en conduisant, have patience et patience. and remember how he searched the seas of the world to find you. Et n'oublie pas qu'il a traversé les océans pour vous trouver. And Stephen, when Regis gets upset or angry before or after work, Et quand Steven se met en colère avant ou après le travail, and when you watch a movie together, et quand vous regardez un film ensemble, he asks you to rub his feet over and over and over again. il vous demande de masser les pieds encore et encore et encore. Remember how you were inspired by him N'oubliez pas comme vous étiez inspiré and you find balance in his motivation and his enthusiasm for life. et que vous trouvez l'équilibre dans la motivation pour vous. You both have learned to balance the needs of each other, your family and yourselves. Vous avez fait en sorte de trouver l'équilibre de la famille et la vie ensemble, Which has formed the foundation of your relationship. ce qui est la fondation de vos relations d'amour. You have strived hard to get where you are against many odds. Vous avez fait presque l'impossible d'en arriver là. And you have come away as better people and a stronger couple. Vous êtes encore des meilleures personnes et un couple plus fort. Today, not only do you enter into a sacred union of marriage, Aujourd'hui, vous rentrez dans non seulement une union sacrée de mariage, but in doing so, you express your love for the life you two have created together, mais en faisant ça, vous exprimez l'amour que vous avez pour la vie et l'un pour l'autre, and the desire to continue down this path side by side et le désir de continuer votre chemin l'un à côté de l'autre, for the rest of your days, de la fin de vos jours. no matter how annoying those little quirks or habits. Peu importe les petites manies ou l'habitude. We're going to have Colt read a poem. On my phone. Je vais essayer de traduire, mais ça, il y a un rime en anglais et forcément ça va pas faire en français. On va essayer là. So this is a poem that my mother wrote for our wedding. Ah, c'est une poésie écrite par sa maman pour le mariage. And it means a lot to me. Donc il est très attaché. It says,
I ask that you engage me and imagine what I say. Je demande ce que vous vous engagez et, sorry, could you repeat And that? imagine what I say. Et imagine ce que je dis. Can you imagine being a priest but not allowed to pray? Peux-tu imaginer d'être prêtre sans avoir le droit de prier? Imagine being a butterfly and could never show your color. Imagine d'être un papillon et ne jamais pouvoir montrer ses couleurs. Imagine being a horse held back not to run with all the others. Imagine d'être un cheval et interdit à courir avec les autres. Can you imagine being full of love and never find a lover? Peux-tu imaginer d'être plein d'amour et jamais trouver un amant? All because you hide behind a cover. Tout parce que tu te caches derrière une couverture. Can you imagine being a painter but to never have a brush? Tu peux imaginer d'être peintre et pas avoir un pinceau. Can you imagine riding on a carousel and never feel the rush? Tu peux imaginer de faire un tour de manège et jamais se sentir content. All of things are possible. Nothing is as it seems. Tout est possible, rien n'est ce qui semble d'être. Love survives as an instinct, as the fish that swims upstream. L'amour survit comme instinct, comme le poisson qui remonte le ruisseau. Just imagine anything you wish. Imaginez tout ce que vous souhaitez. Just imagine Stephen and Regis, they imagine this. Imaginez Steven et Regis, ils ont imaginé ça. The people we choose to marry is someone that we love. Les personnes qu'on choisit d'épouser, c'est quelqu'un qu'on aime. But their depths and intimate intricacies we will only come to know by the long unraveling of time. Et les profondeurs du caractère et de l'esprit se montrent au fil des années. Regis and Stephen, you know more about each other at this stage than most couples. Regis et Steven, vous savez encore plus que la plupart des gens à cette stage, à cette étape dans votre relation. But like other couples, over the course of your marriage, each of you will grow and change. Mais comme tous les couples, après le mariage, vous allez continuer à évoluer, à grandir et savoir plus de l'autre. Change, compounded, is transformation. Le changement, c'est le fait de transformer. Therefore, one of the ultimate consequences of marriage is transformation. Le but du mariage, c'est la transformation. As we live our lives in the context of another human being, Comment on vit nos vies dans le contexte de l'autre être humain. the changes that accrue in us are inspired, required, cajoled, and pushed by our interactions with our partner. Et le changement en nous, au fil des années, force le changement et l'évolution de l'un vers l'autre. It is the alchemy of this relationship itself that transforms us, C'est l'alchimie de ces relations entre vous qui nous transforme, that which we become in the presence of another person, the person that we love most deeply. de ce qu'on devient devant l'autre personne, c'est le but de notre vie. The person we choose to marry, to raise children with, and to spend our whole life working together. C'est la personne qu'on choisit de bâtir une famille. Work our whole life, spend our life working together. Et de passer notre vie à travailler unis ensemble. As the two of you continue this journey, it is important to remember the love and experiences which you have now and will keep, and that those experiences that will keep you connected. Et il ne faut jamais oublier toutes les expériences que vous allez traverser dès maintenant, Keep you connected, supported, and grounded to each other. garder connectés, basés sur terre, pieds sur terre.
especially as you evolve and grow together over time. Surtout quand vous évoluez au fil des années. We now have a message from Tiffany. Voilà, nous avons un message de Tiffany. I'm not good at this stuff, but just wanted to say congratulations to you guys and thank you for allowing me, my son, to this project. It means a lot to all of us. Thank you for More let for us. Thank you. Thank you. Would you like to play a song? This is one of my favorite songs, and you might recognize that, you know. It's called Somewhere Over the Rainbow. Now we have a special message. We don't need to. Steven, voici quelques mots pour te dire à quel point je t'aime. Okay, Stephen, here are a few words to tell you how much I love you. Voilà maintenant 9 ans que nous partageons ensemble notre vie. It's been 9 years that we've shared our life together. 9 ans et déjà beaucoup de moments que nous avons vécu ensemble. 9 years and already so many moments that we've lived through together. Dans notre appartement à Montpellier, In our apartment in Montpellier, avec nos amis français, and with our French friends, la construction de notre belle maison à Balaruc-les-Bains and the construction of our beautiful house in Balaruc-les-Bains, et notre beau projet qui est de devenir papa grâce à Tiffany. and to become dads thanks to Tiffany. Tu as toujours su me soutenir et t'investir dans ces projets. You have always known how to support me and to invest yourself in all of these projects. Tu as également beaucoup évolué en bien dans notre relation. And you have evolved so much in our relationship. Aujourd'hui, je peux te dire que je t'aime de plus en plus chaque jour qui passe. And today I can tell you that I love you more and more with each passing day. Tu es mon unique et seul amour de ma vie, que je nous souhaite longue et heureuse. You are my one and only love, and I hope for us a long and happy life. J'aime en toi ta patience, ton souci de l'autre, ton honnêteté, ta sagesse et ton calme face aux épreuves de la vie. I love in you your patience,
your caring of others, your honesty, your wisdom, and your calm in face of challenges. J'aime également la façon dont tu es prévenant à mon égard. I equally love how you care for me. Je peux dire que tu es la perle rare, que je suis fier de toi, de ce que tu es. J'ai confiance en toi et en personne. Et personne ne me connaît mieux que toi. I can tell you that you are my rare pearl, and I am so proud of who you are. I am confident in you and the person that and no one else knows me as well as you. Dans quelques mois, nous aurons nos enfants et je sais à quel point tu es heureux, comme je le suis également. Je sais déjà que tu seras un excellent papa. In a few months, our children will be here, and I know how happy that's going to make you, as well as I am. I already know that you are going to make an excellent dad. Nous aurons forcément des épreuves à affronter ensemble dans l'éducation de nos enfants. Je te demande juste que l'on n'oublie jamais notre couple, qui est le pilier de cette A4. Il faudra continuer à discuter et aussi à penser l'un à l'autre. Je t'en fais la promesse ici devant toi. So we will have a few challenges to get over to a front together with raising our children. All I ask you is that you never forget our couple, that our couple is the foundation of our family life for the four of us. We will continue to discuss and think of each other, and I make this promise in front of you. Enfin, je voulais te dire à quel point tu me rends tous les jours heureux et épanoui. And finally, I want to tell you how much you make me happy and how I feel evolved with you. Aujourd'hui, t'épouser ici dans l'Oregon, comme j'aime ce pays, comme mon deuxième chez moi, avec nos amis Dustin et Colt, devant Tiffany et sa famille, avec nos bébés, c'est quelque chose que je ne suis pas prêt de dire. And today, to marry you here in Oregon, the Oregon that I love, and it's just like my second home, with our friends Dustin and Colt, and in front of Tiffany and her family with our babies, is something that I will never ever forget. Tu m'offres le plus beau des mariages que je n'aurais jamais pu imaginer. You have given me the most beautiful marriage, and I will never forget that I could never have imagined. Pour tout ce que tu es, pour tout ce que tu représentes pour moi, je t'aime. For all that you are, for everything you represent, I just want to tell you, I love you, my love. Je t'ai bien préparé. Et je veux dire que, comme je dis souvent, c'est la plus belle chose qui soit. I haven't prepared anything, but I just want to tell you, like I told you, you are the most amazing thing that has ever happened to me. Et je sais que je t'aime plus qu'hier, mais moins que demain. I know that I love you more than yesterday and less than tomorrow. I love you. Emily, do you still have the rings? Just take the ring, for which you will place on the other's finger. Your wedding rings are most special because they say that even in your uniqueness, you have chosen to be bonded to allow the presence of another human being to enhance who you are. Vos anneaux sont tellement chers, c'est pour vous rappeler, voilà, c'est pour que vous n'oubliez pas que la présence de notre être humain augmente qui vous êtes. Your rings carry the strong double message. We are individuals, and yet we belong. We are not alone. Vos anneaux portent un message spécial. Nous sommes individus, mais nous appartenons l'un à l'autre. As you wear them through time, they will reflect not only who you are,
but also the union you are making today. Doit refléter au travers du temps qui vous êtes et aussi l'union que vous fondez aujourd'hui. The fact that through the rest of your lives, each of you will be imprinted by the other, yet as yourself you remain. Et le fait que le reste de vos jours, vous êtes empruntés l'un sur l'autre, mais vous restez individuels. Regis, will you now place the ring on Stephen's finger? Stephen, will you now place the ring on Regis's finger? Regis, you're first. Repeat after me. I, Regis, take you, Stephen, I, Regis, take you, Stephen, to be my lawfully wedded husband, to be my lawfully wedded husband, to have and to hold, to have and to hold, to love and to cherish, to love and to cherish, from this day forward, from this day forward, for better, for worse, for better, for worse, for richer or poorer, for richer or poorer, in sickness and in health, and sickness and in health, for as long as we both shall live. for as long as you both shall live. We both shall live. Stephen, it's your turn. I, Stephen, take you, Regis, to be my lawfully wedded husband, to have and to hold, to love and to cherish, from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, for as long as we both shall live. In front of your Portland community, you have shared your vows and performed the rites that unite your lives. Devant votre communauté de Portland, vous avez échangé vos vœux, vous avez pris l'un de l'autre. Having taken up the task of clearly seeing and supporting each other, Et en vous engageant de vous soutenir l'un et l'autre, having promised your love and exchanged your rings, vous avez échangé les paroles d'amour et les anneaux. it is with great joy and happiness C'est avec la joie et le bonheur that I now pronounce you, Regis and Stephen, husband and husband. que je vous prononce Régis et Stephen, mari et mari. You may now seal your marriage with a kiss. Vous pouvez maintenant sceller le mariage avec nous. It is my great honor to present for the first time as a married couple, C'est mon honneur de présenter pour la première fois le Mais- couple, Mr. and Mr. Olivri Lombardi. Monsieur et Monsieur Olive Rambordi. Non traduit. Congratulations, guys. Félicitations, You've made it. vous l'avez fait. Thank you. Donc,